Saubu hatliba put aduda mabu sanariba nipa aduna yamna thina sai. Saubu hatluba misi asigi matangda miyam pumana khangnarakadra. Asi khalubada awaba ipakta irak nai. Numitugi ahing adudi bu sanariba nipa adu sarang khoirang aduna adumak loisinkri. Mathang numitki ayukni. Taibang ngan bana khulaikai club aduda meeting ama kaungnaba sem sakri. Mana manil nainadana. Meeting asida akaknaba khulgi masil tongba amadi naha khara amasu kauri. Naha sing adugi mafamda puloiba halakpada thengnakiba sing adu loinamak paudammi. Khulaikai naha sing aduna bu sanaba mi amadi laire haibasi makoisu khanglabani. Naha sing adu horen athengba ahinge tanja lauduna bu sanareba nipa adu phasi lepnakri. Meeting aduda parijat ki masasu yawi. Parijat masamak ayu anganba aduda khabar yonba satpada amadi numidang athengbada chak thinba halakpada thengnakiba thogdoksing adu akiba thogdoksing adu loinamak tammi. Haujikti khulgi naha makhaising adu amata oina punsinkri. Hairi biyom adu tamna sangsilaga bu sanareba mi adu Panaba haiduna yanari. Numit asida nambo laimramda laiba maiba ibot hoigida watanaba khulgi masin chatpa ahal khara chatli. Ibot hoina mi singaduda mayumda lakpa matam maduda harau rauna taramna kokseli. Ibot hoi matik laiba maiba amani. Ibot hoina khulgi ahal ama yenglaga asumna hairi. Nakhoi khula sidi maru mara tarakadauri. Adubu ngalingai matam lairingai sida aigi inak asida laklebase pharabani khundugi ahlamana hairi kari tawbu yauragi hairiba singasibu tabadi mihulsi songlei khoidi ibot hoina hairi ai mayamda asengba adu taksagi nakogi khulasida laifatawa sanaba asiba thawai kaya kawwa ngamba asida nati khulleikai asida laiba hana sanaramba loisinkhidraba bhoot adu Sanaba haiba nipa ama lairi. Nipa asina khulleikai gi leirak konsang singasi lambi amata lemna thadi numit hek tarakpaga bhoot hadok libani. Nipa asidi araibani thawai singamadi loisinkhidraba bhoot asi masi hanamak loisindaba sungyamak yaroi. Bhoot singasi matik loina lai ngarang na hansiriba mi singasi bhoot asina ngaktani mahak na hatpa ngaktani. Adubu pul asina tauriba asi nipa aduna haiba adumakni. Ngasigi ahing asida bhoot singse loisinbada natta nipa asisu phaba sangi. Khunja sing adugi marakta inauksa kauba amana asumna hairi. Oza maiba karigido mana bhoot sanariba sibu khulleikai miyam asina magi mafamda kari akaiba thabak taubugino. Mana asuk yamna fatriba sibu tungda haurakliba mirol asida Mana maram oi ayetpa khurok thanglabadi oihanbiganuko. Ibot hoina nakhoi miyam pukning sangna taru khulleikai asida kuiraba matam kayagi mamangda Mangoljao kauba nipa ama lairami. Mahak bhoot sanai magi bhoot singsi anamba matamda lawuk lamang asida chaktai. Masamak law uba nipa ama oirubana bhoot sanajarabasu magi bhoot singasi law khawba sampot khoibada sijinnai. Karigumbada numit sap yungba matamda usik ngakpa salali. Mina ubada khangdanaba haiduna bhoot sing adu hek yengbada charukhokna saba kot litpa tupi upa malali. Bhoot sing asi magi yumgi thaba inkhang singda ayamana sijinnai. Magi bhoot asina nongma magi imungda sanglaga lairang mathakta thamba sak yairiba sapu adu saigapna saptuna ahangba malang asida bhoot masakti uhanda Koipai paiduna puthorakpagi wathok phawba laiki. Adubu bhoot adu mana atopa thabak kaya amada leptuna sijinnai. Bhoot aduna mingondagi huranba phawba salali. Leikai miyamnasu tapna ninfu ngangnarai. Mana bhoot sanai adubu nongmata mana bhoot sanaringai kanagomba amattanadi mabu faba ngambagi tanja adu phangkhidei. Ahal oisilakanu haibadi yadabana nongmagi mahaksu ahal oisilai. Ahal oisilakpadagi mahakna sanaba bhoot adu ngamkhidrei. Bhoot aduna nongmadi mabu namduna tumlingaida makhauri saram adu metuna hatkri. Masigi matung bhoot asi khullaikai asida pradanda bhoot lepa bhoot kahaudraba
हानगी प्रधान ओइरंबा मंगोलजाउनी महाकना अमुक सानाबनी खुल लेकाई मियाम अदु मया लोइनमक kai amaga makhoi masin ado yengnai kaino Mangoljao oiri hainai sonai nipa amana hari i madi NREGS ki sinpham lan sijinaramagi RTI tharuba hangtak adogi laman oire ko aikoi de khumli basi masana tawjaba aran ba thabak adu khut thinduna tak lobagi asibu mahira ibo thoin hari i mani mahak masagi asoiba aran ba singadu khut thinduna tak lui asi haibagi damak khul leikai asigi isam samba mi singi mathakta mana laman khumli bani mana pradhan oidrabada magi mahut singkhiba anauba pradhan kumar gi mathakta laman khungki bot mai thibagi chaina athuna pradhan kumar gi masanupi shanaraina sikhibado lohongada ba hayeng ta ngaireba matamda sikhibado masisu mana bus hanaraga insan ba thawinsin oirangani accident thoga sikhibado karna thongkhibado shanaraina siraba matung magi thawai mirelado pradhana sinamuk phajin khibani thawai mi adugi phajin ba yana ba haiduna laidibi amada poloi sisen ki aduga ku masa amada muhab una saba dolai masa amada amuk hab tawning bada tawki chanarai gi thawai dinati khullai ka adu da leiba miyoi ki amaso hatok laga makoi gi thawai mirelado mikau thagau bangami khullai ka adu da ki nipa amna amuk hairi i huzamai ba ai khoi di magi mafamda nongmata singnarudi bot loiri maduna ai khoi gi di matamduda anaubu pradhan khanba khulgi yaifanaba thabak taunaba sem sanaba hotnaringai ai khoi di madugi thoina khanjiludi angakpani ko magi khupata sidi maiba ibo thoina amuk hairi i loiba naidi magi fatabagi thabak singasi amagi mathangda amani tapna mana haningba mi makai khanduna hatpa ngami asum tauna khulleikai du da leiba mi ayamba adu Mangoljao haiba asina but thajintuna hatpa horakli anamba matamda athengba ahingi matamda magi butsing asi nasik makhongda thadoi makhoi gi khulleikai asida leiba pakhang masul manau makhoi ani gi marakta khwaidgi atonba adu hatnaba yamna kana hotnari nongni asigi manung asida magi mamita uba adu khulleikai gi miyam singaduda loinamak hairami nipa amana amu hairi i ojam haiba masil manau ani hairagadi angau sana amadi parijat khaktani aikhoi gi khulasida mama sungan tana piklingai de kainakri mapana mafum marang khangdana sikri ojana muktang parijat ki thawai tadi kanbiu ibo thoina hairi i magi mapa adusu Mangoljao ge mayokta leplubagi damak but thajintuna hatkhibani Mangoljao ge midengda ngasi mana pradhan oiba phangriba asi pakhang ani asigi mapanani aduna but thajintuna chagai asi tumna hatki haibagi wakhal laikhibani khulleikai miyam adu maiba ibo thoina haibagwa adu tabada pungak ngakri haujikti thokriba fataba thaudok singadugi mari makhong adu loinamak mathang manau naina chamnarakli Mangoljao ge mayokta lepluba mi loinamak mathang manau naina misi sadana sikhiba adu ngasi amaiba ibo thoina hairibasi asumba ngaktani ngasi thokliba khudongthiba thaudok asi amuk hana parijat hoigi imungda thoktana ba haiduna bu sanariba nipa asi pharasi haiduna chapchana lepnakri khulleikai dugi miyam dugi mateng pangi khan harau hurau khuladu da chatlage haiduna yari amaiba ibo thoi adu khulleikai dugi miyam aduka amaiba ibo thoi adu bu sanariba nipa adu phana ba haiduna khongsalakli numitugi nungthilmaktada postmortem gi report su lakli misi asi murder ni mathanda sijabanati asi haibagi report da mayek sengna iri numit adu khulleikai asigi naha khara ma parijat hoida lai amaiba ibo thoi brojen amadi taibang nganba parijat hoida laklaga parijat adu dasa pangdi haiduna ngamu usin adu tawthokri makhoina su ibo thoi asi maibani haiduna hairi maiba aduna chanarai gi thawai adu parijat hoigi yum aduda question senariba adu urami imung asida akiya khangtana pik thaliba asi
maram pumba asi loinamak khangba uba ngamkri khudak aduda thawai mirel adu phasili aduga lapna tanthokri sanarai gi ningamdraba thawai mirel adu maibe ibothoina lairam lene tilhankri nahan makai phajin tuna namsin duna thamlubadu miram le lairam len ani gi lona bada itil lamba adu maning tamna lairam len da itin khri parijana hari i oja maiba akarina laman singani ojana aigi kokthak sauraba pulum ama thangdabiri ngasidi punsi supagi oina laman tonsinjari ibot hoina hari i karigi lamanu masidi aigi tawhom thokpa ithawni adumna haiganu ko phati miyoiba marakta aigi angambado mateng pangbani parijana saning tarudraba aigi punsi asi ojana ngasidi chaning sapam tahalli ibot hoina haujikti nasada jingdaba amata yauranu nangna tawba thabaktu kananasu ayed apan piraroi ashumna makoi maseladu wari sanai parijana khulleikai gi naha al singaduda magi mateng pangbibigi damak thagatlami haujikti makoi singadu parijat hoida pulli mayam adu numit taba ngaituna laikri numit hek tabaga khara khara thangjilakpa matam maduda mangi jaungna bu sanariba yum adu tamna la i khul miyam khupna la i aduga yum adu ikoi koisinduna laikri nipa mana hari i bu sanari ngai bomla thajin basi bu sanaba mido ngauduna chali haibani ko atopa nipa man hari i adumna taw phateda ai khoi sumaga fataba sak manarani adumna tawrabadi madugi mut phajana hainaraga wakhal taminaraga loiri karigumba taw yadragana magi matik saba seirak ado pirasi mafam adu tamna brojen amadi taibang nganbana lusingtuna laklibani mahai mahi ngangnai makhoi gi makuttagi nanthokthuna chalan khiba yadi masin kanbi nupi amana asumna hairi i adumnaga tawhonba yadi mayam maksida khonggoina gadabani but yamna sananingabadi makhoi masin adu chibon lona ngangnai khara amana hai langanu tumina layu Mangoljao yamna singbani pani amaromda amaibe ibothoina busing adu phajinaba amadi loisinaba thaurang tauri makhoi miyam adu tumina lumduna laikri phaglangi ahoba sing aduda yengadabagi mami sing adu makudawna iranglang matamnadi asum housing khibana numidangi pung baro sapchana taba matamduda magi busing adu chanaba haurakli mahak masamakti khangjabanati yum adugi akoi bathuda mabu phagadabaki lumduna laikre haiba adu kari anawa paulairi aina taw haibadu tawrabra ngasi ahing sida kana hase haiba busing adu maru luktun lai wadi amata ngangdi nasil adu khumuni nasil palibadu khumnabani busing adugi marakta amana hek khungi tawrakpaga but adugi marai adu ashomda maiba ibothoina lapu tonga amada yopi lengsinkri adumna tawodaki but adu wangang bathokidri kaidawre tumina lairabadi nakoi bu khumning da boy nakoi khangli banatro nakoi na haiba wada adrabadi ai thabak tawdi haibado mana fana khumning drabasu nakoi atai nakoi miya maraktagi amana khumukpa yaina ahinga sina loidringai tawada ba thabak mayam su lairi haungna ba tawrasi tumina laisan batuna kanaba fangloi asum tawringai khoju laikham thabagi maiku adu yum adugi manung aduda thajilai yum adu chinkri hangamuru solaga imung aduda maiba ibothoina saisinba hori busing adu ona thoina khangi butsingi masadu lengbu otpa ngamkhiri masa sing adu phajin punsin kibugumna tawkri moiriba matawosi karino kanano khoju laikham thathuna aigi thabakta yakai tigaiba piribasi matamduda thongnang phaituna leikai miyam adu magi manak tamna sangsilai miyam singaduna yum aduda thomjilakpadu ubada mahakti wangangba thokhidei ngasai makai ponglamba adusu tokhri amaiba ibothoina busing adu maiku kai oi tawna phajin khri amuba khawamagi manungda hapjin khri
माइब इबोथोइना लोइसिंखिद्रबा बुट अदु मदुगी मराइबक अदु असुमना लेपख्री मरालना मपोत फारबा मंगोलजाव हाइबदो ओइख्री बुसिंग अदुना थवाइसिंग अदुना मतेंग पांगलंबा अदुसु पांखिद्री मरु लुकले लेमाइदुदा मयाम चंगदुना मंगक्सम अदु सपल परेंग यानसिनभिरी अदुगा सन इरोय लंबीदा सिंगबगुम खुलेकाई क्लब अदु ताना वाये नबा सोरो सोरो लाक्तुना चिंगदुना पुरई लेकाई मियोय खरा मना बुसानबा फारी कोइराउ लावी अहिंग अदुदा कांसी यई उसिन नाचिन लेकाई क्लब अदु यौंगनबा वायल नबा पुरकली लेकाई दुदा लैबी मसिन कनबी पालैबी अदु करोम दगिनो खंगौदी थुने यांगना संगकलगा मंगोलजाव येंगना असुमना हैरी हे नंग बुट याम साननिंगबदाइने नंग बुट याम साननिंगबदाइ बु सानरगा मरा लैजद्रबा मियोय कयागी पुंसी अदु मंगनबदाइने आसी हायरगा महाकी फनिक अदुना कुपी मंगोलजाव अदु नुपी खरा बना पालाइबी अदु खामदोई नुपी मखैदी वा लाउख्री मंगोलजाव अदु ममाय ममित अदु ngangsing matamduda kaboklei adu chongthorei aduga mangoljawge mamai aduda matin adu chisillaga asumna hari mige fataba tawasi kashu kanaba phangdabani nasana sada hanjinbani nangi poloisu fajafam leiru haibasi nang khangdabra aigi sabudi nangna hatkiba yai adubu mama ama oina isa hatkibagi damak ai nangi nathakta laman khumloi aigi sadi mapok asimagi aigi inaktazu halaklaroi adubu aigi isana punsi longkhrabasu tungda hawrakliba isa kayagi mama ama oina ai mayong yakhini ta Mangoljao nangna aigi isage maraibaktu thihan khrabasu nangi naraibak asidi aikhoina thihan loi nang mi halabasu aikhoina di nang hat khadabanati khullaikai adugi naha khara mana lausilai gram panchayat ki election adu maiti haiduna pradhan oiba phangdabagi khullaikai gi mising asi hat paungna bro booth thajelaga booth loisinbaga lairi booth makokti mani booth mayam gi losingbadi madu hana losingadabani masi hana losila fagadabani tunglam chata kananasu magi matau tamdanaba mayam madu hatokro malim ima silumnabani booth adu kadaiduno ma hayengwai sikhraga sanaja haurasini laikai sidadi sungya hek yaroi booth sanabani pa adu aikhoi gi khutta sino aikhoi na thokpa tauge parijasu Mangoljao gi manaktam sangai aduga asimna hairi mama Mangoljao aigi ipadu asumba pamjabani nangi asoiba lambi amabu lale haibagi damak ipabu su nahakna tamthina hatkiba natro miyoibana hingliba si afaba mingsal phangnabagi damakni adubu nahakti satin kangdagisu hena tonba mapokni aigi ipana hinglingai nangi honakhidaba nati khungangsida lairaba praja singasina yamna hena leiba lamni masida nahakna miyamgi sakhau asi metpa natro miyamgi sakhau nahakna matpa natro asi haibagi damak ipabu minungsi laitana hatok pikhiba natro angakpani ko nangsi maralna mapot pharaba Mangoljao adu wa ngangba thokhidri mayamna makut lonatuna aroibo oina lale haijerai Mangoljao na mayam ai lanjari ai soikri leigai miam pombada khanta hodri aigi asoiba aranba chumthoknaba tanja tutang pibiyo pradhan oiba phangowri haibagi aigi akhuba wakhal adu mangtaknabaki masek oiri mayam ai lanjari ai bungak piyo matung manau leigai miamni yadaba leigai miamgi mangtaknaba thabak ai amuk hana tawraroi amuk hana bu sanararoi ai but pieli nipa mana hari karigi but pienba nasil thiba oida bangang banangnabu asi haireka killaduna mamit mamaya duda thinchilli Mangoljao adu green kari mayamna nipa adu khamdoi leigai gi naha amana hari ahal oirabasu masi phudalasi lanbu lalabadi phuai daiba leiti namyang duda chaina kantharaga loiri sai watana tauribani magisi chairamda thongkong saribani ahal ni haibagi masada lemchiningai leiti phudalasi mayam aidi ngakpiba ngamloi khara amana hai police ta sinakhrasi khara amana hai laikai digi tanthokhrasi mathong maram amata khangbanati magi oiba mot kaya mani phongdok nariba adu
mayam changduna mahakpu phurabadi soidana sifam nafam khanglaroi asi haibagi Mangoljao gi masadu masana khangjai khudak aduda Mangoljao gi masadu humang anapi kangkri kin amagi saina phawu loidri green kaduna lairi mayam changduna phubagi mahawatuna amuk kamdau gadaba wakhal mayam aduna mahak adu tension wangkhalai masa amak BP wangwa misak amani wakhal mayam aduna mahaki BP adu jara jara wangkhalai khudak aduta leplambadagi Mangoljao adu wakhal taadna leimaida haithakri khudak aduda Mangoljao adu BP stroke tawtuna mapunsi adu longkri mayamnadi mahak adu BP high oi haibadi khangbanati khudak aduda Mangoljao adu siba ubada leikai miyam adu pungak ngakri parijatna hairi ngasi magi numisuri bus sanaba afaba thabak nati maril mata asiga Loisinkhidraba butsi ngasidi mai pakna losili asumna khul leikai adu ingna singna hanagi phibam aduda hanjinkri taranigi saisuna lengthong pai wakhal manaba khunja sing adu Loisinkhidraba but adu maihiba pikri matam khara haukri angausna adusu RNTCP makhada goli sangna satuna magi TV naba adu pungpha pharaga mayumda halakli masil manaw adu hanigi punsi aduda hanigi phibamda hanjinkri Loisinkhidraba but adu amuk hanu khungang aduda mati fongkhidri but adugi wari adu loisinkri